Dagiti kang runa na damag, ita ang Martes. Personal nga issue dagiti Senator Judge saan narumbang ang mairaman iti impeachment trial sigon kini Senator Erwin Tulfo. Panakasabi na ti financial records ti Vice Presidente, inaprobaran ti impeachment court. Hot pursuit operation, manarimaan kalpasan ti rinubak iti nagbatan ni 50th IB ken miyembro ti ICRC. May sa asoldado pimusay dua natangran. Bilang dagiti menor de edad nagpaspas nga iti Cordillera itaatawan, bimaba. Uplift program ti gobyerno, pagtumnumaran dagiti umili iti Cordillera. Dog meat trade, naingat ang mabantayan iti munisipyo ti La Trinidad Benguet. Nasarok 100 ang manalon iti strawberry farm ti BSU, na ikat iti listaan, kan naawanan iti abangan ang lote. Driver ti dua ang pasahero a jeep, ang naglinong ba iti Isabela, na ibayan iti show cause order. Ken grupo ti bulag iti Baguio Benguet, nagikaykaysa iti panagrabak iti Cordillera Mas. Naimbaga malem, Cordillera, Canilocanja. At tuyo nagitikang runan ken nababara damag ita nga aldaw. Umuna ka nagitikang runan at kakailian iti may kapitong aldaw ti impeachment trial impeteng ni Senator Judge Erwin Tulfo. Asaan nga aramaten dagiti kakadwana a Senator Judge ti impeachment trial panangiparang or pangiparangan kadagiti personal nga isyu da. Kabayatan na pinalubusan ti impeachment court ti kiddaw ti prosecution may pasabpi na dagiti peso account ti Vice Presidente tapno may buksilan no addaan iti anomalya wenno saan. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangusyan. Now, as to the 21 listed corporate entities and partnership, the requests are granted with respect only to 19 corporate entities and partnership. The respondents' connection to these entities is prima facie shown by the general information sheets in the articles of partnership, which have been pre-marked in evidence, and by her admitted sal-ends from 2022 to 2025. The request, therefore, is not considered as a fishing expedition, and subpoenas may issue for their peso-denominated accounts strictly only in relation to Article 2. Iti maikapitong aldaw ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Dagos nga impeteng ni Senator Judge Erwin Tulfo asaan narumbeng ang maaramat ti impeachment court tapno matalantan wenno idepensa dagiti personal nga issue dagiti senatora. Daytoy ket kalpasan nga impagsa ni Senator Judge Robin Padilla ti reklamo nga obstruction of justice asang sangwen na iti Office of the Ombudsman. This impeachment court was established to try the Vice President of the Republic. Di po ba ang korte na ito na itatag para po sana kay Vice President at kay Vice President lamang? Let us follow the rules. May rules ho tayo. Kung hindi naman ho patungkol sa Vice President na sasabihin natin, hindi naman po patungkol sa depensa o prosekusyon ng Vice Presidente natin, then wag na ho natin payagan na magsalita pa po dito because nasasayang. Because every minute, every hour that we waste away from the defense or from the prosecution of the case of the Vice President, it is injustice. Iti oral argument siknan iti mosyon nga ipasubpina ti tax ken bank records ni Vice President Sara Duterte ken ti asawa na ani Attorney Manasseh Carpio dinamag ni Senator Judge Joel Villanueva no anya ti agbalin a pakainaigan ken dagsen ti nasa o a dokumento kas ebidensya no palubusan ti impeachment court ti panagpasubpena.
Dagos met ngayon lawlawag ni House Impeachment Prosecutor Chel Jokno at tipan na kay palubos ama ipasubbina tinasa o financial records ket mangipakpakita mutlaang iti pakabuklan aladawan ti kaso ti Vice Presidente, partikular iti saritaan ti mapapati nga unexplained wealth ti opisyala. Ito ay nakabatay nga sa nabanggit ko pong desisyon ng Supreme Court na pag tinitingnan natin ang issue ng unexplained wealth, hindi lang po pwedeng snapshot ang titingnan natin. Kailangan mula sa unang araw ng paglingkod ng isang lingkod bayan, yung kanyang final na salin, lahat ng mga kinita niya ay makita natin. And that will be shown both by the bank records that we are requesting to be produced, as well as the BIR and tax records that we are requesting. Inlawlawag pa'y ni Jokno tinagdumaan ti subpina ken search warrant. Iba po ang konteksto ng search warrant na naging main issue sa Stonehill versus Jokno. Sa konteksto po natin na subpina ang pinag-uusapan. Ang search warrant po, ang governing law po dyan ay nasa Bill of Rights natin, Article 3, Section 3. At kaya siya nandun dahil very invasive po ang search warrant. Pag ang isang judge ay nag-issue ng search warrant, pwedeng pasukin yung opisina o yung bahay ng person involved, pwedeng halungkatin yung lahat ng mga gamit niya doon sa kanyang opisina o sa kanyang bahay. Kaya po naglagay ng maraming limitasyon ang ating konstitusyon dahil marami ng pang-aabuso, marami ng mga halimbawa ng pang-aabuso na nangyari kahit noon pa. Iba po ang pinag-uusapan natin ngayon. Ang pinag-uusapan natin ngayon ay subpoena. Hindi po ito license to enter an office or to search any place. Ito po ay mismong humihiling lang ng mga dokumentong nakasulat sa loob ng subpoena. Iti saritaan paylaang iti unexplained wealth, impeteng ni Jokno no kasano kapateg ti transparency. Sinabi mismo ng Supreme Court in several cases na pag ang usapin ay unexplained wealth, kailangan makita yung kabuuan ng kinita ng isang lingkod bayan at yung mga dineclare niya sa salin. Just to quote just a very short portion, sabi ng Supreme Court from the same case I cited earlier, the Ombudsman's failure to account for all lawful sources of income, including proceeds from business ventures and government benefits, further weakens the allegation that Rafael's wealth was unexplained. The incomplete assessment disregarded his accumulated assets over decades of public service, making it impossible to determine whether his property acquisitions exceed his legitimate financial capacity. End quote. Sigun pay ken Jokno, napatag ang makita ti aktual a kinabaknang ti Vice Presidente ken aktual a birok na. So kailangan po natin makita kung ano yung kanyang kayamanan at kailangan natin ikumpara doon sa lehitimo niyang kinita. And that can be only determined by looking at the records that we are requesting from this Honorable Court. And it's really a decision that this Honorable Court will make based on the evidence. Ang gusto lang po namin ay mailatag ang ebidensya sa inyong harap para kayong na mismo ang magsabi. At para malaman po yan, we have to look at the statements of assets, liabilities, and net worth. We have to look at the lawful income reported in the ITRs. We have to look at the bank records in terms of kung ano yung pumasok at lumabas sa kanilang mga accounts. I'm sorry, Your Honor. You go ahead, Smile. As far as the businesses are concerned, that has to do with the third subcharge under unexplained wealth. Kalpasan ti argumento ti dua a beneg, pinalubusan metlaeng ti Senate Impeachment Court tikid daw ti prosecution amay pasubpina ti daduma a dokumento manipod iti Anti-Money Laundering Council may naig iti 10 ket siya makumpanya kin may sa law partnership a maatap nga adaan pa kainaiga na kini Vice President Sara Duterte iti sidong ti Article 2 a karaman iti mapapati nga unexplained wealth. Now, as to the 21 listed corporate entities and partnership, the requests are granted with respect only to 19 corporate entities and partnership. The respondent's connection to these entities is prima facie shown by the general information sheets in the articles of partnership, which have been pre-marked in evidence and by her admitted SAL-Ns from 2022 to 2025. The request, therefore, is not considered as a fishing expedition, and subpoenas may issue
for their peso-denominated accounts strictly, only in relation to Article 2. Itangal daw, matalantan ti Article 4 kalpasan ti panagparang ni Attorney Melvin Matibag a witness iti prosecution ken marugyan metlaengen ti panakatingiting ti Article 1 iti Articles of Impeachment. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. May naigitira adamag kakailian, itangal daw ti maikawalo nga impeachment trial. Ang talinaed ang nakatutok iti special coverage ti PTV iti social media platforms ken iti Free Air TV. Nupay kasta itaagon taway nakasalang ni NBI Director Melvin Matibag kas testigo ti prosekusyon kontra iti panangipang ni Vice Presidente ken ti kabsat na ani Basti Duterte. Panangala iti ulo ti presidente. Ibagbaga ti prosekusyon at ti panagpangta iti biag ti presidente ket pangtamot laeng iti national security. Dahito iti paset ti panarita ni Director Matibag iti manarimaan nga impeachment trial. Ang akin na po nabanggit ang malinaw na banta at planong pagpatay po sa ating Pangulo na para sa amin po sa law enforcement, ito ay nag-transcend na sa banta po sa ating national security. Sapagkat anuman pong banta sa ating Pangulo ay banta sa seguridad ng ating bansa. Sapagkat ito'y magdudulot ng kaguluhan, ng ligalig at destabilisasyon po sa ating pong gobyerno at sa ating pong bansa. Nabanggit mo na ang banta sa buhay ng Pangulo ay banta na rin sa national security. Ano pa, Mr. Witness, kung mayroon man ang nagtulak sa'yo upang buuin ang Special Task Force na ito? May mga pangyayari po natin pong nasaksihan na nagpatunay na ang banta ay seryoso. Katunayan po, ang aming investigasyon ngayon ay tumawid na sa hindi banta, kundi isang plano talaga na patayin po ang ating Pangulo ng Pilipinas. Sapagkat doon po sa ating mga inobserbahan na tinatawag dating open source intel, Manila po roon ng ating Vice Presidente sinabi mismo na siya ay kumausap na ng papatay at pumayag yung papatay na yan sa ating Pangulo ng Pilipinas. Kabayatan na iti sabali pay adamag iti lokalidad puwersa ti Ilocos Cordillera Regional Committee ijay abra nakirinupak kadagiti kameng ti militar manarimaan ti konfirmasyon ti AFP no ada ti pimusay iti nagsinumbangir a beneg ada detalye ni Janice Dennis. Manarimaan ti hot pursuit operation ti 50th Infantry Battalion, ti 503rd Infantry Brigade ti Philippine Army kontra kadagiti miyembro ti Ilocos Cordillera Regional Committee wenno ICRC. Idi July 19, naadaan ti rinupag dagiti kamang ti militar kan makakanigid a grupo, iti nagbedengan ti munisipyo ti Tineg kan Lakub Abra. Idi metla ang kalman, nasabat damanan ti kapada a grupo ijay barangay Apaw Tineg. Right now, we are continuing yung ating pursuit operation para mahanap itong mga tumakas na mga communist terrorist groups. Ang purpose kasi natin dito, why we are going after them is to enjoin them to surrender peacefully. Yun naman yung ating palaging commitment na para ma-extend sa kanila yung mga benefits ng government na exclusively made for them. Maururay pa iti kumpirmasyon ti Philippine Army no adda ti pimusay kanadangran iti banagda kan ti rebelde a grupo. Impaganatgat ni Major General Seneres, akim mapoyan ti ICRC gaputa dumanon laeng iti 12 ti nabatbati a miyembro da nga an-anupan ti militar. Inayon na pay nga ururayon dalaengan ti opisyal apan nakaideklara ti ICRC kas dismantled threat group ti CTG. 12 na lang yan ang inaabol natin. Kaya nga, although mahirap kasi konti, but with the help of the communities, natatrack natin kung nasa sila. Itong remnants natin, hindi na nila kayang mag-organisa, hindi na nila kayang maggawa ng mga karahasan. And what happened in the past 2 days is a result of good intelligence. Nung nalapitan, kaya nagipit bumira sila.
Gapoy iti dayta, kidaw na sumukon dagitoy iti gobyerno. Tapno may paayanda iti nagduduma at tulong babaan iti National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kabayatan na, imbinglay na nga dati pending a resolution ti Regional Peace and Order Council para iti pan na kay deklara ti entero a Cordillera, iti stable internal peace and security. Babaan iti daytoy, mapapartak ti isusuko dagiti makakanigid a grupo. Babaan iti panagtitinulong dagiti militar, lokal a gobyerno ken komunidad. Janice Dennis para iti Pagilian. May naigit dayta damag. Naiyawi din ti bangkay ni private first class Drexler Gumayat at imusay iti rinupak itinagbaetan ti 50th Infantry Battalion kan makakanigid a grupo ijay tinagabra. Pasad daytati arrival honor kani PFC Gumayat iti headquarters ti 503rd Infantry Brigade ijay Kalanan, Tabuk City, Kalinga, kabayatan apat padaanan ti pamilyana ti bangkay na. Naayawid daytoy iti pagtaengenda ijay San Pablo Bulo. Sigon kani 503rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Renante Salvador, dua a soldado tinadangran iti rinupak. Karaman ditoy ni Private First Class Jake Awingan, Manipod, Pasil, Kalinga. Iti sabalya damag bilang dagiti minor de edad iti Cordillera ang nagpasngay iti umuna nga 6 a bulan ti agdamatawen naksayan no kumpara idi napalabas atawen. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Iti kaudyan na datos ti Philippine Statistics Authority, bimaba iti bilang ti adolescent birth rate wenno dagiti agtawan iti 15 aging 19 nga agpaspasngay iti Cordillera Administrative Region. Iti datos dumanon iti 15.53% nga agtutubo ti nagpasngay iti rehiyon idi napalabas atawan. Dakkel iti bimabaan ti datos no idilig iti tawen 2024 at dumanon lang iti 23.37%. Sigon iti Commission on Population and Development Cordillera, ti panagbabati adolescent birth rate iti rehiyon ket pasat iti napalawa nga advokasya ken programa dagitoy kadagiti agtutubo katinulong ti DepEd, DSWD, DOH, DOLE ken dadumapay. Yung pagbaba rin po ng adolescent birth rate ay itinuturing po din po natin na isang sukatan ng pagkamulat no, ng ating mga sariling mga kabataan siguro sa mga tamang na magiging sitwasyon kapag sila po ay ama o ina sa kanilang mga supling. Apayaw ti probinsya nakailista iti nangato nga adolescent birth rate itaatawan at dumanon iti 64.96%. Sigon iti Commission on Population and Development Cordillera, paertangan dapay dagiti programa ken koordinasyon da kadagiti ahensya iti nasao a probinsya. Maybe kailangan pa natin paigtingin doon ang ating kampanya at saka pakikipag-ugnayan sa reproductive health education na ibinibigay ng supposed to be ng DepEd, ng ating mga, dapat din sa tingin ko paigtingin din yung ating community-based na level na reproductive health education kasi may mga kabataan din naman na sabi natin need, no? Not in employment, education, or training. So baka kailangan din po ng mas malalim pang ugnayan pagdating sa demand generation, yung mga seminars on adolescent pregnancy prevention. Alalukuyan mo ti opisina dagiti agtutubo nga ituloy iti panagadalda. Oray pay nasapaan na adanda iti anak wenno masikugda. Mamati iti opisina at tulbek ti edukasyon. Tapno maadaan dagitoy ti mas nasaysaya at apanagbiag iti masakbayan. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Nang rugin iti Cordillera, ti panakayuswa ti Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport wenno uplift. Kalpasan nga immandato ni President Ferdinand Marcos Jr. Detalye paay ni Angel Kim Pengosro. Sa ilalim ng Executive Order number 110, inilunsad natin ang Unified Package for Livelihood Industry, Food and Transport o yung uplift upang maprotektahan ang kabuhayan ng mga Pilipino
at mapanatiling matatag ang ating ekonomiya. Impakamo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. a 7.5 milyon asang kabalayan ti manamnama ngagnumar iti uplift program an nairanta at tumulong kadag iti pamilya an apektaran iti ngumat nga to a presyo ti gasolina ken tingumingi na agastos kadag iti kangrunaan at agilako iti baet ti pakasaknan ti sangalubungan a supply ti lana. Idawluan ti Department of Social Welfare and Development ti panakaipaay ti tulong. Iti sidong ti programa, na cluster iti talo a grupo dagiti benepisyaryo. Iti umuna a grupo, 3.5 milyon asang kabalayan manipod iti 4-piece ken walang gutom program, ti makaawat iti 2,000 pesos iti maisalaeng adaras. Iti mat may kadwa a grupo, 2.5 milyon ang nakukurapay ken near poor a kwalipikado iti 25% above the poverty threshold, ti makaawat iti 2,000 pesos kada bulan aging ga December 2026. Ken iti may katlo a grupo, 1.5 milyon amang mangged ken ti pamilyada a basit ti birokda, ti makaawat mutlaeng iti 2,000 pesos kada bulan aging ga December 2026. Iti Cordillera, nang rugin ti panakaayuswa ti nasao a programa. Iti abra, 550 katupat a benepisyaryo ti nakaawat iti tulong. Iti Benguet ken Baguio City, agdagop 3,700 a benepisyaryo ti manamnama nga umawat iti nasao nga assistance. Ken iti Mountain Province, 529 ti karaman iti umuna a batch a manipod iti munisipyo ti Tadjan ken Bauco. Angel Kim Pengosro, para iti Pagilian. Nang ipatumpal ti munisipyo ti Latidad kadwa ti nagdudumang ahensya ken opisina ti konsultasyon para iti monitoring ti dog meat trade iti munisipyo. Ada report ni Jessel Kate Lapisar. Idi napalabas alawas na duktalan ti may sa apanganan ijay laternidad ang nangidasar ti karne ti aso kadagiti customer da. Napanaknakan mat ti kinapudno daytoy babaan iti naipatungpal a DNA test iti karne. Para iti dog owner ani Kylie, saan nakondinaran ti panagkaan ti karne ti aso gaputa maibilbilang dagiti a pamilya ken maawawagan a men's best friend. Be responsible naman po kasi animal abuse and animal cruelty din po yun. Parang pumatay ka rin po ng isang tao na nabubuhay. Para mat iti ibingget ani Manong Jackson, pasat ti kultura dagiti pada na nga umili ti probinsya ti agparti ti aso. Ngem kinunana nga no idilig idi, basitan ti mobobserbaran na nga mangipatpatungpal iti panagparti kadagiti aso iti agdama. Dati kultura nga kasi isa nga talaga nga mo maiwasan nga agpartikalad nga itidug. Ino ada iti natay. Ngam na jay panagparti iti aso nga pangpulot ang katawan, iwasan na matan. Nagtitipon mat dagiti nagduduma a masaknan nga ahensya, opisina ken individual ijay laternidad para iti konsultasyon maipapan iti dog meat trade. Naiyunay-unay mat ti Section 6 ti Republic Act No. 8485 wenno Animal Welfare Act of 1998 ang mangipawpawil iti panangmaltrato, panangdangran, panangpapatay ken dadumapay kadagiti dingwen pakairamanan dagiti aso. Nupay ipalpalubos dalintag ti panang parti iti aso no maitunos iti religious ritual wenno ethnic custom dagiti na insigudan nga umili. Na-discuss naman yung mga ano pang pwedeng gawin para mas strengthen yung ating programa, and at the same time may mga recommendation naman coming from the different stakeholders kung anong gagawin ng ating bayan. Naipaayan mat iti show cause order tinangidasar iti karne ti aso tapno mangipaay iti pamalawag iti alegasyon kadakwada. Maipayan mat dayto iti umno a panusan no mapaneknekan ti panaglabsing da. Yung isang recommendation doon kahapon ay yung magpapasa ng isang ordinansya para specify na bawal talaga yung pagtitrade ng karne ng aso or hot meat. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Parikot itatin na surok sa ngagasot ang manalon iti BSU Strawberry Farm, ti panakadiskwalipikarda iti BSU Farmer Cooperator Program. Kalpasan ti panakaimplementar ti kaunaan ken kabarbaro a pulisiya iti panagabang iti lote ti pagadalan. Dahito iti damag iti panagsubsubli ni Jezreel Kate Lapizar. Kang
unaan a pagbiyagan ti sumagmamano a pamilya ti panaggardenda iti BSU Strawberry Farm. Napagturpos ti may sa manalon dagiti anak da iti kolehyo gapo iti daytoy. Rason no apay naklaat ken nadismayada kalpasan a maysada kadagiti nadiskwalipika iti kaunaan a polisiya ti Strawberry Farm. Sigun kan kuana maatap a nadiskwalipikada gapo taado dagiti kaapelyido da nga addaan matlaeng iti ababangan a paset ti talon. Ano na di, sagay sang agbibiro kami ti pagkwa. Paggardinan mi, ngam siya, de garo ti problema mi jay pagpunan mi manon. Sigun iti barangay captain ti Betag, na iya si dagkadakwada ti arungaing digiti mannalon, ngam awan ti maaramidan daga puta daga ti BSU ti taltalunan dagiti mannalon. Insingasing nalaangan nga agturong dagitoy iti pagadalan, tapno makasarita da dagiti masaknan nga opisyal ang makatulong kadakwada. Pwede naman kayong individual na punta sa BSU, kung sino man yung mga taong pwede nyong i-approach at sabihin ninyo yung mga hinaing ninyo. Personal kayong pupunta doon para alam din nila. Sigunmat iti Vice President for Business Affairs ti Benguet State University na ingat kan sistematiko a proseso ti nagdalanan ti panakaaramid da ti kaunaan a polisiya para iti Strawberry Farm. Nabagaan dagiti mannalon maipapan iti daytoy idi pay Oktubre tinapan atawan kalpasan ti nakaaproba ti polisiya asigun kan kuana ket umdas a panawan tapno makasagana da. Imbinglay namat dagiti nagduduma a rason a nakadiskwalipikaan dagiti nasurok sa nga gasot a mannalon. Bawal ang subleasing. Ikaw ang nakapartner kay BSU pero ipinapatrabaho mo sa iba. Hindi naman pwede yon. Kung sana ikaw ay nagrerenta lang ng labor ng iba, pwede po yon, nagrenta ka ng labor. Agkakabagyan dagiti mannalon ang naikatan iti ababangan a lote. Sigun kan kuana, masapol a maiwaras ti area wenno lote tapno ad-adu dagiti makabenepisyo a pamilya. Maipaima ka dagiti empleyado ti BSU a miyembro ti sariling sikap program dagiti lote a mabakante. Posible a maiserrek dagiti naikat iti pasot ti sariling sikap babaen iti pamalubos dagiti empleyado ti BSU ang naipaayan iti area ken no paabangan da daytoy. Ang pwede natin gawin is siguro mag-request po tayo sa BSU for possible consideration. Yun lang naman po ang pwede natin gawin sa ngayon. And at the same time, would there be other alternatives that the university would provide sa mga displaced na farmers natin, sana mabigyan din sila. Some of them came to the office actually. So we were looking for remedies. And I hope that siguro medyo na pagtutungtungan at may kanlat tayo so that we other opportunities. With what BSU can offer. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Mauawi sa giti umili ti riyon a makipaset ken sarungkaran ti may patumpal a Cordillera MSME Week Summit iti Baguio City ita alawas. Nagduduma a produkto ti parang dagiti babasita negosyante iti nasaung nga aktibidad. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Mauawis amin ang Micro Small Medium Enterprises ang makipasat iti duwang aldaw a Cordillera MSME Week Summit intun bigat Hulyo 22, aging 23 iti University of the Cordilleras. Nagduduma serbisyo kan programa iti maijaya kadagiti MSMEs. Sigon iti Department of Trade and Industry Cordillera, daytoy nga aktibidad kat makaipaay iti ad-adupay nga oportunidad kadagiti MSMEs. We also give an opportunity for our MSMEs to build more connections because we will be bringing different experts, other entrepreneurs. So makakaroon ng networking doon. Focus ti aktibidad ti networking, legal mentoring, information dissemination, kenda dumapay. Yung unang araw natin will be focusing on providing information and inspiration to our MSMEs with discussions on the Cordillera economy. So yung day 2 will also feature more discussions and more breakout sessions that will focus on risk financing, yung support programs ng government agencies natin. Wagas ti aktibidad tapno mapapigsapay dagiti MSMEs iti rehiyon. Sa nga 10 nga MSMEs ti mangipakita iti nagduduma lokal a produktuda asigod a benepisyaryo iti Kapatid Mentor Me wenno KMME program ti DTI. Basically, it will be a highlight or
a demonstration of Cordilleran ingenuity, Cordilleran creativity that will be showcased in the almost 2-week fair. And this is very important because we try to collect all together all the players in economic development. So we have here our partners from the government, the different government agencies. We also have our partners from the business sector. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Padaanan! Driver ti dua apa pasahero a jeep ang naglinumba iti Isabela. Naipayan iti show cause order. Daytaken da dumapay adamag kalpasan dagitoy. Humanda ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman at tiyak na for everyone. Mula sa sine, kainan, kalusugan, mga in na usapan, balitaan, hanggang sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. Iti damdamag Cordillera Budong Administration ken Cordillera People's Liberation Army. Mangidatag iti formal akid daw tapno iraman ti presidente iti zona na ti panagbalin ti Cordillera kas Autonomous Region. Kanayon na detalye pa ni Angel Kim Pengosro. Itangaw madanin ti State of the Nation address ti Presidente, mangidatag ti Cordillera Budong Administration ken Cordillera People's Liberation Army, iti formal akid daw babaan iti tulong ti Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Tapno iraman ti Presidente iti zona natin may nga urgent legislative measures ang mapagbalin ti Cordillera Administrative Region nga Autonomous Region kas pasot ti Mount Data Sipat Agreement iti nagbaetan ti gobyerno ken ti grupo. We are requesting the President to certify that as an urgent legislative measures for the creation of a Cordillera Autonomous Region, because this is a part of the peace agreement between the government and the CBS-CPLA on September 13 of 1986. Iti Ifugao, nailukatan ti da Cordillera unscripted photography exhibit iti Ifugao Capitol Atrium iti Lagawe, kaspaso ti Cordillera Month celebration ita atawan. Tampo kiti exhibit ti 25 a black and white aladawan, nga alat ti 10 a photographers iti Ifugao. Bayat ang nasaknap a pag-aamu ti Cordillera, gapo kadagiti nabiyag a piyesta ken na Maris Atela, pinili dagiti artista ti monochrome photography, tapno may paganatgat ti emosyon, texture, lawag, ken dagiti istorya iti likudan ti tunggal ladawan. Kabayatan na, agtultuloy ti panagreget a maisubli dagiti nadadael a kinaleng iti Batad Rice Terraces iti Banawe, gapoy iti bagyo. Babaan iti tulong ti panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program ti Department of Labor and Employment. Nag-hire ti ahensya iti 128 residents babaan ti nasao a programa para iti 20-day emergency employment period. Tapno mangisayangkat iti clearing ken repropping activities kadag iti nadadael a paset ti Rice Terraces. Nagpinirma iti Memorandum of Agreement ti lokal a gobyerno ti Tabuk City ken munisipyo ti Paracelis tapno mapapigsa ti panagkadwada iti disaster preparedness and emergency response. Ti katulagan ket mangipasdek iti inter-LGU partnership iti border rescue operations, emergency response, ken disaster risk reduction and management education. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.
Iti damdamag Region 1 topographic survey para iti rehabilitation ng iti irrigation projects iti La Union narugyanan. Ken duagasot a high school students nagturpos iti integrated water safety wenno iwas training iti Ilocos Sur. Detalye dagita adamag ipaay ni Bridget Marcasi Pangusfian. Narugyanan ti topographic survey kas panagsaganay ti rehabilitation dagiti irrigation project iti La Union tapno makabukol iti napintas a plano ken detalyado a disenyo ti proyekto. Upat a small-scale irrigation project tinaypasidong iti survey pa kay ramanan ti Busawit Small Water Impounding Project ken sa Lincob Bagutot Sayowan Kabarwan Diversion Dam ijay Baknotan. Paagan Small Water Impounding Project ken Sitio Letak Diversion Dam iji Santo La Union. Manamnama may sagana ti detailed engineering design ken program of works para iti second phase ti rehabilitation. Dumano niti 600 anara seedlings sinaimula kagidan ti tree growing activity ana ipatungpal iti Solsona, Ilocos Norte. Pasat daytoy iti aktibidad para iti obserbasyon ti National Disaster Resilience Month 2026 iti probinsya. Panangipakita mutla ang daytoy iti panagkaykaysa ti lokal a gobyerno, ahensya, stakeholders ken law enforcement para iti environmental conservation ken disaster resilience. Duagasot a high school students ti nagturpos iti integrated water safety wenno iwas training anay patungpal iti Bantay, Ilocos Sur. Dito'y daan na suruan iti water rescue, survival ken cardiopulmonary resuscitation wenno CPR skills tapno mapatibker pa iti emergency preparedness ti probinsya. Karaman daytoy iti aktibidad a nabukol para iti Ilocos Sur Resilience Festival 2026. Pakabuklan na 770 a pamilya manipod Urdaneta City, Pangasinan ti maipaayan iti sagduaribo a unified package for livelihoods, industry, food and transport wenno uplift assistance manipod iti DSWD Ilocos Region ita nga aldawa. Malaksid iti face-to-face payout ita a Hulyo. Manamnama a makaawat dapay iti sagduaribo tunggal bulan aging ga December 2026. Nailawlawag mata kadagiti sumaruno a payout ti uplift assistance ket direkta a maisirrek kadagiti napili da a digital financial account dagiti benepisyaryo tapno may pasigurado tinapartak ken naannaya sa panakaywaras ti tulong pinansyal kadakwada. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Adadaan na palawa ti kalidad a healthcare services para kadagiti Ilocano, kalpasan nga opisyal na inagunaran ti baro a bagong urgent care and ambulatory service winubukas center building ijay Banna, Ilocos Norte. Manamnama ang makaipay daytoy iti kangrunan a serbisyo iti salunat ng runa kadagiti residente ti Banna pakiramanan kadagiti kabangibang nga ili ti Dingras, Marcos, Solsona, Nueva Era, Karasi ken Pidig. Ti pasilidad ket napunduan iti 20 million pesos iti sidong ti 2025 GAA ken nailatangan ti kanayunan a 30 million pesos para kadagiti medical equipment. Maibilbilang mutlaan ti pasilidad kas testimonyo ti gobyerno iti awanan sarday a panagpursigi para iti panakipaay tinatalged kalidad na lakaken asideg kadagiti umili a serbisyo salon at manipod iti gobyerno. Level ti danom iti Magat Dam na nayunan gapu iti mapaspasaran at tudo. Nupay kas na may patumpal lata ti cloud seeding. Kabiyatan na 21,459 senior citizens iti Cagayan Valley. Nagnumar iti Expanded Centenarian Act. Daitaken da dumapay adamag iti Rion 2 isang bay ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, as of 8 a.m. itang aldaw, dumanon iti 161.78 meter above sea level ti danom iti Magat Dam. Nangat-ngato iti 1.78 a metro manipod iti 160 a meter a critical elevation para iti high irrigation areas a may papaayan iti serbisyo ti Nia Maris. Inlawlawag ti Department of Agriculture Region 2 at itudo ang mapaspasaran iti sumagmamano a paso ti Isabela ket gapu iti natural a kasasaad ti panawan ken saan a resulta ti cloud seeding operation nga insayang kat ti ahensya. Nupay kasta, tuloy latadag iti masaknan iti cloud seeding.
Malaksid iti binulan a food credits a maaawat dagiti benepisyaryo iti walang gutom program nang isayang kat ti DSWD iti food redemption activity no sa dino nakaawat dagiti benepisyaryo iti kanayunan a 2,000 pesos one-time cash assistance iti sidong ti Unified Package for Livelihoods, Industry, Food, and Transport. Ti uplift ket paset ti assistance to individuals in crisis situations a programa ti ahensya. Pagnumaran ti agrup 1,900 na benepisyaryo manipod iti nagduduma a probinsya iti rehiyon ti 3.8 million pesos kas ayuda ti gobyerno. Iti datos ti DSWD Region 2, agrup 21,459 as senior citizens, tinakaawat iti cash gifts babaan iti programa akatukad ti agrup 230 million pesos anay waras kadagiti senior citizens. Agtultuloy lata ti panay patungpal ti National Commission of Senior Citizens sa Region 2, iti Expanded Centenarian Act o RA number 11982, tapnoad adu as senior citizens ti agnumar iti daytoy. Sigun iti ahensya, amin na senior citizens amang celebrar iti may kawalupulo, may kawalupulo ket lima, may kasyamapulo, ken may kasyamapulo ket lima akasangay da, ket umawat iti 10,000 pesos a cash gift, ken 100,000 pesos ti maited kadagiti makagteng iti sangagasot atawan. Iti Nueva Vizcaya, nang ibunong ti probinsyal a gobyerno iti 80 million pesos agatad iti sidong ti Rice Assistance Program ita a quarter, 60,000 kilos ti libre a bagas, tinaywaras iti 30,000 a pamilya. Ti bagas ti Umili Rice Support for Families Program a pinunduan ti Office of the President, babaan iti Department of Interior and Local Government Support Fund, financial assistance to local government units. Agtaltalin na admat lata may patungpal ti bagas ti Umili, the People's 20 Pesos Rice Project, no sa din no maala dagiti stock ti bagas babaan iti Food Terminal Incorporated, ken may lako kadagiti kwalipikado a benepisyaryo, tapno masiguro ti food security iti probinsya. Dayan, Monica Tukay, para iti Pagilian. Inserbin ti Land Transportation Office Region 2 ti Shokus order kontra kadagiti makinkukwakan drivers ti dua a para pasahero a jeep a naglinong ba iti National Highway kabayatan nga overloaded kadagiti pasahero sa Jay Barangay San Manuel, Nagilian, Isabela. Iti napan alawas report iti panagsubsubli ni Dayan, Monica Tukay. Dayta ti agwarwaras a video ti panaglinumba ti duwa a jeep a kargado iti tao iti highway ti Barangay San Manuel, Nagilian, Isabela, idi na panalawas. Makita mat iti video dagiti estudyante a nakalugan iti top load ti lugan. Nabigbig ti Isabela Public Safety Office dagiti duwa a driver a residente iti Burgos, Nagilian, Isabela. Dakkal a nakatulong iti nag-viral a video ken ti CCTV iti barangay, ti panakatunton ti plate number ken pakabigbigan dagiti driver. Temporaryo a nasuspender ti registration dagiti lugan, ken ti driver's licenses ti dua a driver iti Siyam Apulo nga aldaw. Agtultuloy mat ti panang palagip ti LTO Region 2 kadagiti amin a driver ken operator dagiti lugan, atong panda dagiti paglintagan iti trapiko. Nabalaagan dagiti aglabsing amay paayanda iti umno a panusa. Dayan, Monica Tukay, para iti Pagilian. Napmuan kay papananti panagrambak ti grupo ti Bulag iti Baguio City ken Benguet iti Cordillera Month. Baban iti panisangkat iti livelihood training ken workshop para kadagiti makakita a NSTP student. Daytoy ti detalye. Gapo iti daytoy a workshop saan lang a livelihood project tinaadal dagitoy a STP students manipot iti duang Universidad ti Baguio ngem ura iti kapabilidad ken talento dagitoy. Yung project ko na livelihood really change our perspective ko na hindi porket bulag wala na silang work and so on. They have their own capabilities and specialization. Kastamot ang nalawlaw ganda panggap iti biyag dagiti bulag. Na-appreciate po namin dahil sa pamamagitan po nito, parang mas marami po kami nakikilala at natutulungan po. And hindi po namin, parang marami po kaming mga bagay na nare-realize. Daytoy a livelihood project workshop ket panakikay kay samot ti The Blind Gardener Rotary Community Corps ngay dadulwan ni Rubigan iti panagrambak iti Cordillera Day.
Pasat dayto iti agsasaruno a livelihood training activity para kadagiti estudyante iti bulan ti Cordillera Month. With the members who are all Cordillerans to make it more significant and to reaffirm that we are proud to be Cordillerans. Ti livelihood workshop kat sinuportaran mo ti Barangay Camdas iti syudad ti Baguio. I appreciate the effort of the NSTP students of UC and SLU. Kastamot ananayunan pa iti adal ang nasurusuro dagiti pimasat a bulag panggap iti foot rug kan pot holder making iti nasao a workshop anay siyang kat iti Camdas Multipurpose Hall. Napinta sa panagkaykaysa ti Benguet 2nd Provincial Mobile Force Company kan iti komunidad nagresulta manen iti baligi nga aktibidad. Malaksid iti police assistance indanon da iti free haircut services kadagiti residente iti Greenwater Village, Baguio City. Adlang panakikaysada iti Greenwater Village Agriculture and Fisheries Association feeding program kan litter picking activity. Suporta at tinagraksak mo ti Barangay Council iti nasao a lugar. Ti aktibidad ket pasut paylang iti Nutrition Month celebration nga dan tema ang nutrisyon at kalinisan ating pangalagaan. Pudno unay nga wan kapares ti ragsak amarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Mga hinaing ng taong bayan, diringgin. Mga kontrobersiya sa serbisyo publiko, ikilatisin. At ang mga inisyatibo ng pamahalaan para sa bawat mamamayan, ibabahagi. Sa issue at serbisyo, dito lang sa PTV Cordillera. Ang mga inaabangang balita simula umaga. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Ang pinakamaiinit na headlines at mga isyung pinag-uusapan. Huwag rin palampasin ang inyong award-winning late-night English newscast. Ang inyong People's Television News. Balitang maaasahan. Balitang para sa bayan. Takailian, amuyo kadi apudno ti pakasaritaan ti panakapapatay ti Romanov family ijay Russia. Daytoy abalikas ket limatak ita iti pagilian iti tayak ti politika. Amuen ti pakasaritaan ti Romanov family babaan kanitayan Monica Tukay. Kadawyan ang mangmangagtayo iti impeachment trial ni Vice President Sara Zimmerman Duterte, the Romanov operation may nagiti Article 4, a grave threats and alleged plot. Ngam amoyo kadino apay anausar daytoy ti partido ti depensa ni VP, kas pakay batayan ti kontrobersyal nga imbaga ti Vice Presidente, iti 2024 anang hire isunan iti tao amang papatay kini President Ferdinand Marcos Jr., the First Lady, kan ti House Speaker no isukat matay.
Hintay amon ti istorya ti Romanov family. Amoyo kadi ati Romanov family kat nagturay iti Russia iti nasurok 3 a siglo. Sakbayan nagpatingga ti dinastiya da iti maysa kadagiti nakalkalda ang unay a pasamak iti pakasaritaan. Nang rugi ti dinastiya a Romanov iti 1630. Idi ni Michael Romanov kat nagbalin nga muna a Romanov Tsar ti Russia kalpasan ti maysa a panawon ti sibil ari rebok anaawagan iti panawon ti Riga. Iti simmaganad at 304 atawan, inturayan dagiti Romanov ti Russia ken pinagbalinday ta a maysa kadagiti kabilbilgan nga imperyo ijay Europa. Pinalawa dati teritoryo ti Pagilian, pinatibker dati militar ken nang ipaulog kadagiti dadakkel a reforma. Napasamak ti nakabutbut a kapasamak iti Romanov family idi rabi iti Hulyo 16, 1918. Ti mauding emperador ti Russia ni Tsar Nicholas II ti asawa na nga ni Emperatrice Alexandra, ti 5 nga anak da ni Olga, Tatiana, Maria, Anastasia ken Alexei, ken ti imperial entourage ken nakautibo iti Epatiev House, ijay Yekaterinburg kalpasan ti revolusyon ti Russia. Sadyay na ipakamo iti pamilya ana sentensyanda iti ipapatay. Napapatay da babaan iti firing squad, anang marka iti panagpatingga ti dinastiya ti Romanov, ken ti monarkiya iti Russia. Nalimad anay tabon dagiti bangkay datap no may 5 tinapasamak. Iti panaglabas ti panawon, patyan dagiti tattao a nakalasat ti maysa kadagiti anak da a babae. Ni Anastasia. Nupay kasta, kalpasan na natakwatan ti bangkay ti pamilya, pinasingkadan ti DNA testing, anatay amin a 7 akamang ti pamilya a Romanov, iti dayta arabii. Ita, agdali na at ti istorya dagiti Romanov a maysa kadagiti nalatak unay a trahedya iti paksaritaan ti politika ken dinastiya. Ita, amo yun, baro nga aldaw, baro nga adal. Kabayatan nakakailian, update iti manarimaan nga impeachment trial. Impagsa ni NBI Director Melvin Matibag, ti kabailan ni Vice President Sara Duterte, tapno ipatungpal ti pangtanak ni President Ferdinand R. Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, ken sigun nga Speaker Martin Romualdez. Sigun ken ni Matibag, nalawa ti network ti Vice Presidente Karaman daytoy iti panakabukel ti Davao Death Squad a maikonektar kadagiti extrajudicial killings. Agtagikwamot lang ti pamilya Duterte iti paltog adaan umdas a pinansyal a kapasidad tapno ipatungpal ti pangta adto ti paset ti panarita ni Direktor Matibag. Alam po natin, kanina nabanggit ko na yung pagiging kasama sa pagtatatag ng Davao Death Squad at alam naman natin kung ano ang kakayahan ng Death Squad na pumatay ng mga tao through EJK. Ibig sabihin po, pag ating itong ibinilang, kasama po ito sa kapasidad ng ating Vice Presidente na maisagawa po ang kanyang plano. At bukod sa inyong pagsusuri dito sa Davao Death Squad, ano pa, kung mayroon man, ang inyong sinuri, kaugnay pa rin ng capacity ng nagbanta? It is also public record, nakikita naman natin po sa mga balita ng mga Duterte, maraming pag-aari ng mga baril at alam din naman po natin na they are well connected financially para matustusan o may sagawa ang kanya pong plano na pagpatay po sa Pangulo. Itagundaway alawatan tayo ti sasaadon ti panawan babuan kini ISUP TV intern Elaine Mamual. Pagyamanan ala, magandang hapon. Nanantiling southwest monsoon o hanging habagat ang nakakapekto sa bahagi ng Hilagang Luzon. Karagdagang update sa lagay ng panahon mula kay Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, July 21, 2026. Southwest monsoon o hanging habagat ang nakakapekto sa Mindanao at sa kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas. Narito naman ang ulat panahon, ang Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at Barm ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dulot ng Southwest monsoon o hanging habagat. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Mimaropa, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at nalalabing bahagi ng Mindanao ay makakaranas sa bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan
na may pulo-pulong pagulan o pagkulot pagkidlat dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. At ang nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pagulan o pagkulot pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. At para naman dito sa Baguio City, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may pulo-pulong pagulan o pagkulot pagkidlat dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa timog hanggang timog kanluran ng ihiran sa Baguio City. Samantala, ang pagtayo ng agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay maglalaro mula 17 hanggang 36 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:33 ng hapon at sisikat bukas 5:35 ng umaga. At ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station, Lara Esperanza. Maraming salamat at magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat Chief Meteorologist Engineer Larry Esperanza ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. Nagpapaalala na may panahon para sa bawat isa. Laging updated sa lagay ng panahon at laging handa sa anumang emerhensya. Ligtas ang laging handa. Ako si Eileen Muad para sa Bayan. Kakailan ti word of the day tayo ita, ano? Kay papananray ti katugis iti Filipino kan pursuit iti English. Kakailan, kalpasan ti kang Ronan Adamag dito'y amyanan na Luzon. Nag-monitor kayo lang tayo iti manarimaan. Special coverage ti PTV iti impeachment trial ni Vice President Sara Zimmerman Duterte. Itangal daw ti maikawalo nga impeachment trial. Kanayon na padaanan tunggal Lunes aginggat Miyerkules. Agrogi iti alas 2 ni Malem. Daytati pakabuklan dagiti kang Ronan Adamag itangal daw. Siak ni Breves Bulsaw. Indan mi kada kayo dagiti nababara kompleto kan napapatid nga impormasyon. Siak ni Ala Sumduan. I-like, i-follow ka na, subscribe iti social media platforms ni PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Aging kamanan inton biga. Padaanan Lunes aginggat Biyernes agrogi ti las 4 ti Malem. Para iti umnuhusto ko na listo at Damag. Dakabi ti mapagpiaran. Dayto iti kang Ronan Adamag.